Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyu Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor muhtaram báiyain bála asó buli yóre. Ottí koumor fikir zikir loi hotábattá hoiyé de murubbi ókkolor benta cúkuriya mor báiyain. Hástatan mastor báiyain oinno oinno zubanor hóbororé nizor Rohingya koumi miçá zuban loiyóre nizor koumoré endilla musibotor hotá maze buzái dódde yiánor maze mastor báiyaindor benta cúkuriya mor báiyain. Allah subhanahu wa taala bekkúnore jazaye khair douk. Ottú duwá báiye beci ekkán cúndor mocuwara diyé. Uggwá óilde añárar Mistar Nur Islam bái, ar uggwá báir añáttu nam leká nái, 5635 bái, benta cúkuriya, onora hotá hoiyé beci muhim hotá. Yar baade añárar Mastor Solim sáb, beca beci cúkuriya, onor beci muhim hotá. Ziyán koumor uore ehón ehón guzorer ei zalem Mog bagi, ecca madma Mog party ókkole Rohingya koumore de asé zulum gorer, gorónor bútore net bon goríyore de asé duniyai no zane.